Kak, nasi, Kak. Iyolah, makan nasi lah, aku sini ado makan padi. Inilah, Kak, banyak, Kak. Milih apo, Kak? Ayam ado? Ado, Kak. Bebek ado jugo? Jadi ado galo? Ah, banyak tanyo ni, beli jugo idak. Jadi kau tu nak apo? Jadi ayam ado? Ado. Bebek ado? Ado. Suruh keluar. Aku nak makan. Oi, ke mano? Mano pun. Otak kau. And on.